1123-нчю гьадисге. Экинни намаздан сонг геле маркача намаз. Маркача намазны вакътисинде не затлар бар экен? Борчну барыбыз да билебиз, уьч ракаатны. Гьа, бу баянлыкъ бере суннатланы гьакъында. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا قبل المغرب. قال في الثالثة: لمن شاء. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди. Абдуллагь айта: «Маркача намазны алдында намаз къылыгъыз», — деп айта эди. Ратибат намаз ёкъ маркача намазны алдында. Биз алда эсгерген эдик. Маркача намаз чакъыргъанда не намаз бар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «لمن شاء». Сюйген адамгъа, ай, гючлю суннат тюгюл ратибат. Маркача намаз болгъанда, борч намазгъа гиргинчеге, борч узат чы дагъы. Шогъар бир гьазирлик йимик. Чакъыргъан сонг эки ракаат суннат деп. Муну ратибат деп айтмайсан. Муну кёп адам билме де билмей. Суннат. Просто суннат. Эки ракаат суннат. Сюйген адамгъа къылмагъа ярай. Эгер гёрсенг, сен биревню маркача намазны алдында суннат намаз къыла туруп, эй, недир сен этегенинг? Ратибат ёкъ чу маркача намазны алдында, артында бар десе, сен айтасан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, булай суннат бар. Ратибат деп тюгюл, енгил, но зувап болагъан суннат бар. Эки ракаат. Намаз чакъыргъынчамы? Намаз чакъыргъан сонг. Чакъыргъан сонг. Намаз чакъыргъынча, экинден сонг. Тамам, эки. Маркача болгъунча ёкъ бир зат да. Шолай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьч керен айтды дей шону, къара. Шо не англатды? Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрютгенни сюйдю. Не затны айтды уьч керен? Маркача намазны алдында намаз къылыгъыз. Маркача намазны алдында намаз къылыгъыз. Маркача намазны алдында намаз къылыгъыз деп шу кюйде уьч керен айтып къоябыз, бир гючлю суннат деп англажакъ. Эй, къоймай юрютсе яхшы деген кюйде. Артында, ай, уьч керен айтмакълыкъда да маъна бар. Къылма тарыкъ деген, яхшы бола деген зат. «لمن شاء» деп енгиллик берди. Сюйген адамгъа бар дагъы шулай зат деп айтды. Масала, гьали бола чы, палан ерде палан вали адамны зияраты бар, палан ерде бир дагъы уллу алим адамны зияраты бар. Шонда чы бир дагъы бир яхшы, бек тюзюв адам болгъан, бек караматлар да болгъан, бек халкъгъа пайдасы деген бир дагъы адам бар шонда. Шонда чы яхшы адам бар, айта, гьали шону не зат, эки-уьч керен айтасан. Шонда да бир яхшы адам бар, шогъар да зияратгъа гирсегиз десенг, не зат англата шо? Сюйген адамгъа шонда да бар баракат деген зат англата. Гёрдюнг? Шуну, шусун кёп аз адам биле. Шулай суннат бар экенин маркача намазны алдында. بارك الله فيكم، والحمد لله رب العالمين.